Asinzira gute n'iyi mihiriro? Umuntu arahirira nk'ikimashini gisya ubudodo. Ayé mi tèmi bá mi. Apostle will. Nimeranje. Kubaka bimbaru aya abubatse bose nimba bigeze. Ah, nimba twatewe aya iri ni biki? Iri rongora nk'iri notuma ndarihema amangati imisuzi guhirira oya umuntu urashaka guhirira ugaca umenya rukuru bigenda n'ubuganga. Got him! Ibi bintu je Got him! reka ce telefone je ibi bintu je sindabikunda kandi ndamukeneye gofrejo ambwire ko ari byo bamureresheje. Yesu we! Na pare na marene ibi bintu nibyo basinyiye. Iri joro je sindara numa nza kurara ku kazi. Umuntu arabutse amahoro ubundi kare ntararongora sinaryama amahoro. Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Ó já mi lára jẹ. Why are you running? Okay. Magorwa ntasigaye ni ndaraye izamu narubatse kaje nterefone pare ndamubaza. Ibyo. Oui, pare. Mwamaze kubyuka. Muko muja ku kazi? Oya, shoya. Ca muhira gato. Ico ndakwibariza. Eka ni ibintu bisanzwe uraza kubibona sha harya mwe mwasinye mwibaza ngo biroroshe. Yesu we! Sawa. Jesus is Lord! Sheri ko wabyutse kare? Wabyutse kare? Eh, Nigeze njyana. kandi jewe mbibona na telefone y'iwawe. Umugenzi twari ko turavuga. Yesu we! Sheri ndakuzanira akayi none. Ibimanze si iby'icyaha. Uyu nguyu ni we. Reka ndakubaza. Hajya ukiri iwanyu ntaraza kukuresha. Hari ibintu byahora bigushikira ibintu nk'uburyamye byo guhema nabi uhirira nk'ikimashini gisya ubududu utura ubwangati ndavuga amangati. Jésù! Ibyo bintu we byahora bigushikira. Jesus is Lord! Kinini ibyo bintu bye nta n'ibyo nzi. Ya. Mani Ubwo bwana ari kumbwira ati nta n'ibyo nzi. Mani bikurinde ntibizokubeko. Will you keep quiet? Child. Ubabajwe n'iki? Oya ntacyo. Mbere rero ndakubaza ntawabonye nitonze none gacera urashobora kumbuza amahoro kugeza aho ndara mw'iyi ntebe usura nabi nka kurya uhiritana utura ubwangati umenga nimeranje uriko urambangira y'ibiharage n'amateke. Jewe? Aha narayizamu mw'iyi ntebe. Jewe? Oya nta jewe nta rubanza ndiko ndagucisha uyu munsi ndarakukaza karibu. Ndagukura. Uyu nguyu Oya ni we. ntacyo oya ntacyo njiwe. Okay. Uyu munsi ndarakukazi. Sa? Gute? Amahoro Urarahe? meza. Kukazi? Ndarakukazi. Indaya mbaya. Oya. Urabibwira neza. Ndarakukazi. Kubera nimba wanzanye muri iyi nzu yawe ngo genda kubera umunyezamu w'inzu iwawe urambarira. Gatoya gatoya. Nibiki ibi bintu? Nibiki? Bare, je ndarambiwe. Hajya mwewe na marene mwibaza ko turi mu birori, mupfa gusinya ibyo musinya mutabanje kumanura. None ndakubaze, urugo mwubatse ejo nibyo ibi nibyo ariko biraba? Erega naguye mu rudubi. Habaye iki? Reka je ndabikubwire. None kapari karakenyeye, sinsinzire, sintora itiro, mbura amahoro. Uyu mugore kuva tukibana sindasinzira n'umunsi n'umwe. None ivyo Ndara muri sara. Ivyo bintu bitahuritse gute? Uba utaha waborewe, biva kuri inde? Sigura neza jewe. Yani ndaziwe shaba yarayemwo. N'uyu nguyu niwe. Umviriza, reka ndabikubwire pari. Ngira ngo mpengetse umutwe umusuzi ngo pwa, agaca mvangira n'ubwangati aho nuko atari karahiritana nk'ikimashini gisya ubududu. Yesu Jewe uyu we! munsi ndara ku kazi. Indaya mbaya. Ndakubesheye? Je birangoye kweli. Uyu nguyu niwe.